cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, lui priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai, lui dit-elle. Avant loup, foi d'animal, intérêt est principal. » La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. « Et que faisiez-vous au temps chaud ? » dit-elle à cette emprunteuse. « Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. » « Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. » « En vérité, la cigrane, elle avait chanté tout l'été. La fourmi, c'est la rabia qui veut pas le donner à manger. Nardine des rabia. Imagine que la fourmi, c'est un acteur. Et la cigrane, c'est le ministre. Ça donne quoi ? Le ministre, ayant détourné tout l'été, se trouva fort dépourvu quand le fisc fut venu. Pour éviter l'imposition sur la fortune et la taxation, il alla chercher pour médiateur un de ses amis qui était acteur. J'ai tout planqué. Lui dit-il. Je le jure, foi de gouvernement. En Suisse, mais aussi au Caïman. Le comédien est un détourneur. C'est là son moindre défaut. Comment t'as fait pour te faire attraper ? Dit-il d'un air joueur à ce bonimenteur. Toute l'année, j'ai racketté le peuple. Taxé et imposé, ne vous déplaise. Ah, t'as racketté ! J'en suis fort aise ! Ah, t'as qu'à rembourser maintenant ! À ces mots, le ministre fut escorté jusqu'à la prison. La cigale et la fourmi, ça peut être aussi. La cigale, c'est le junkie. La fourmi, c'est le dealer. Le junkie, ayant fumé tout l'été, se trouva fort dépourvu. Quand le calme fut perdu, plus un seul petit morceau de shit pour son bédo. Il alla frapper chez Maurice pour qu'il lui refile du cannabis. Not good. Oh, frère, ça va? T'as vu? Oh, bien. T'as pas un peu de matos à m'enfiler gratos, Zio? Qu'est-ce que tu dis? T'allonges le flou, sinon tu dégages. Le dealer n'est pas prêteur. C'est là son moindre défaut. T'as cru que c'était la poste ou quoi? Fou. Oh, c'est un mot que tu causes là? C'est un mot que tu causes comme ça? De ma foi, tu es. Oh, c'est un mot que tu causes là, t'as de la gueule. Tu peux me filer de la gueule un petit peu là? Vas-y, regarde, t'as de la gueule. Dégage, qu'est-ce que tu fais là? Tu ferais le pognon plus tard, j'ai pas les pognons là. Eh ben tu dégages, t'as qu'à aller danser là. Quoi? Tu veux faire ce que tu peux? À moi tu me dis d'aller faire la tupée? Eh ben t'as qu'à aller faire ça, dégage. Ok, hey. Tu me branches. Tu veux pas faire la tupée quand même? Tu veux pas faire la tupée à ma place? Lâche-moi, dégage. Dit-il au junkie en manque. Ah putain, t'arrête. Oh, c'est un vrai rat celui-là! Là n'est pas un rat, mais le fourmi. La fourmi, elle garde nos économies. C'est pas un crime. La fourmi, c'est notre ami. Et la fourmi, elle a rien à prêter. Alors, si la cigale, elle veut faire chanter la fourmi, nous,
On va la faire danser, la cigale. Elle va voir un peu à qui elle a fait. Imagine encore qu'on y dans Star Wars, la guerre des étoiles. Il y a la Sicrone. C'est le vilain de noir avec la capuche. Et la fourmi, c'est le gentil Jedi. Le gentil Jedi, eh oui. Ça donne quoi ça? Ça donne ça. La Voie lactée, le site ayant traversé, fort dépourvu se trouva quand son vaisseau se cracha. Trouvé, il ne put cette vermine qu'un Jedi sur Tatooine. Par la force, il alla réclamer ce que de son bon droit être il pensait. Évidemment, un site, il était. T'as intérêt à me donner ton flot, Jedi ! Espèce de tarlos ! Un charlot, le Jedi n'est pas. Son moindre défaut n'est là. Bah alors, mon coco ! J'ai pas te filer mon pognon ? Mais qu'est-ce que tu vas le faire ? Si tu veux pas que j'use de la force qui est avec moi, t'as intérêt à m'attaquer par derrière. Je te jure, je me laisserai faire. Tu me prends pour qui, espèce de gay? Tu crois vraiment que j'ai envie de t'attraper? Discute pas et file-moi ton blé. Tant pis pour toi, c'est parce que tu perds. T'aurais dû accepter de m'attaquer par derrière. Aussi, hors de lui, il dit. T'as un bel engin, là! Les mêmes que de la bouche. Jedi, t'es que pédé. It was a story by Jean de La Fontaine.